kokdubai kereng mani bising kabung kaka kau khai kol Kajak hangai bakhabai ma bai haimeda hamno sayada sano kama ma kama ba kama ya dang no honoi jeng ma sai tok la jau khoroksa bokhu Siklini no kok tatal sawai ang sikala honoi Chamari kamani kok thai busuk bala khani no sai thangmane 9 mas tok ka 9 mas sabon ang lokuro no koina no tungo bono a heda maro no khanke bono rombui toni mane a nambaro kol khaya no sano haino hai musungya phano dofano lachi mudunai dofani mukhang shoknai obhai koktuma ma phunu jawkha Swrangchati channel wo washa wushu comment dogo lukro shawo hik thai khalai mani bilai lai mani joitali botele tonglai mani mangpli rok ta phunu sudi public ta khlasi de hnai lukurong no comment khlayo phiaba obhai video rong no hazar hazar lakh lakh naijago je lukuro koyo o lukurong nai no asuk views kawo tabo sumong ka obasi je ro office phayoi ka koko khulomoi kabui sanai an birimane kokno an birimane kothmano kisa phunukdi koktoma thumarok tajam khane je nukhungo patimung sitra patiwo nukhungo biriman klai phaija boro koktoma thumarok no ringai borne kapal birimane kokro lokuni biskango phunukdi hini samabai koktoma thumarok bo musingya phano musingya tati phano koktoma mathumo ma phunugo oba haino nukhung kaisa baitete ingjak tabo baina bekhak thangja nogo nukhungo saiki pili phalia rutukja naitukja bihi chakmaga tuimodo kamio tongnai Saju debromani nukhuni kothoma tini tumna nangkha bihik khukma khenga lokobuskango phayoi shawimanka Saju debromani bihik punom debroma thanai talsini sakang hejamara amjani krungshawo samung khane hanai thangmani tei kifli shokpailiya Saju debroma bisingtui koktamawo shawimanka sak no sikla tatal kok shawoi amjani no sikli Bwrwi hamjalai Chamari kasawai tongkha tabuk Bihik-Bwsa khornoi tei bwsaino rutokjak bwsainogo kifli phaya bwsainogo kifli phaidi koijak Saju debroma tabuk borotong biang thangka bihik rutokjak abni bagai hejamara amjani lokorongno kok ksar mongtei komung narkha punom debroma hejamara amchayo je borok Saju debroma no nugui tongkhangka ke kisa kokduk bai shahadi bwsa khornoi tei tabo mongtei bai kongtei bai biriman hungjak nok nukhung chichilala chilafila nainedi chini mangpiliwo kebo nugui tongkhangka ke kokduk bai kongnani bagaibo koikha kokduk number 7630934414 khapangni takotai bukhuchong jora thubina norni buskango ang koktoma thumu kaisa koktoma thumga hangai obo hai comment romano obong sawo masangya koktoma tathumdi dofa klugnani phasing yakhaiba dofa lasimung man phiaba bathagi tongoi maya kokdubai kereng mani bising kabung kaka kau khai kol Kajak hangai bakhabai ma bai haimeda hamno sayada sano kama ba kama ya dang no honoi jeng ma sai tok la jau obo haike no khari bri thangmani koktoma yateni ani yagrawo asukja bokni bwsai samungo thangmani kok rilangjak hati haba tui phainai taldok talsini samung paimani yak samung paimani yagulo bwsa mangnai asawi nogo asuk tongmani yagulo tini sokpaiya paithago buni khuktui yakhaba bini nokhorni saikat buaini khuktui koktoma manhormani je bwsai tatal kok sawi sikla hanai hejamara amchayo khoroksa bokhuk ang bomong bwsa saimanya mone khukti jada manmani khoroksa bokhuk Siklini no kok tatal sawi ang sikala hanai Chamari kamani kok thai bini khukti jeng tabu saimanai norok manjui doni khabani ta khodai bukhuksong nin mungkhai punom debroma tai khorang thori punom debroma nin chalan bungle Saju kumar debroma mo parang bung khadamo tuimodo busuk bala khadin sai thangmane 9 mas tok ka 9 mas ga nor basa phunno khaya khaya boy gwa phan phun khaya no ang khagyang kaise kol bodi se phaya bin phun waiting mangsi busuk mas ka kaka 7 mas tok le ka 7 mas o 7 mas sabai se phano no khaya ko phaya rang busa logya nang baike sawai man kha jana kokdubai samani bo Chamari ka khane ja buri Siklini no iko bin buma song busajono sanai ngai sai paye ngai bin busajok saka buta okorano sai deka ngai buta okora khai ano sapai ka ani buai ka okok no rok tang khanin
boi toni ni buma sona bo hinga bo nga buma song doi go sia bo gan buai dabrok sibrok khlai buma no hinga bo norok saima ta tang ga ta khetoni nga bong yu pakhe bahayang nai bin busa bo tis tong ke bin busa bo tong yu pakhe bahayang nai hini singa bo nga pro te go siri bu buma bo no phasita sadi hin chao hini se chang kok saya hin chap borok malai khani nakra samani ni chala kaya borok a hezamara ko no bazar no malai ko borok autorisa phai thang ko borok phone khaye buma sona phone khake bo buma sona thangata nini bakra jusang ki o je buri Siklini no ham Chamari kau mane on akrom thango ba haja atino nga o ko khana nini wa sapai kya an boy phai sapai kata nini mani bung khai Raju Kumar de berma je nini bu samang nei na tuye nanga se 7 mas nei nok bo dong condition ham ya bai ki choli man khasana ko ati pheno bunoro je man mani khai jai ma tong kata ani abo saro bo ko masa o siara inga to 6 bosor ngai bo to ko takala ni bono school bo tiklai wa na ngai boy ko school phage bo ta kha to ta ko class 6 ka kha ngai bo ta school thang ke bo sa jong ha ma tong rao ngang bo sa ro thana na mo sa na ma ba ngai ma tong kha ta se ra ke tabu nang bobo hai kok ko sara musum je hezamara amsayo tatal kok thai sawai na sai khorokta Siklini no thoke tongai mani abo na lo ko no ko na mo tungo bono a hezamara onu khanke bono rombui toni mane a number o call khaya no sanam tu hezamara bo confirm saimano na muti kami ke saimia kami khai samia nen mutam hono puram de bono injalo ni hai Saju ko barte bono norok khnai man khana khapani ta khotai bu khukchong punom de bormani nukhungni kokthai busik birman nangjak salsa masa ya busa kusu waisa ba harpe klayo waisa ba labawo mukturi thango oba hai keno tal sini busai nago phai nokoro sopaya buta uskol thangai bufayung lamago buma kamla thangai harpe blung magirok mani waisa ba lamawo mukturi thamre norok kokthai khnai man khana ang pisisa khursana musungu je o hastebo o kok borok bujinai bosong bunisai kusuk bosong bunisai sinai nunai bosong hone hinjak mani ba tamoni bagai ba tini buri rongni raida niyom niti je ishor bai tuiduli snam kalangjak no pogui aboskai tini buri rongni sakabo kebobo choprobu kebobo romferebu kebobo busagonang khibi kalangu borobo thanai obusamang nei busamang tham busamasa tuyoi nukung khawo hini khalayoi bihik hinjangnai rok abose belai wansukmu abose belai sungmu koto ishor ne tuidil mumai ma phani nangsarmani tuyoi busung jotono busa butui yungo yagulo jong nukung khalayo 18-19 bosor ma phabai kisibo thubui karano muthui busuk mayani montani bisingtui pusiwi tuwi chikala sokmani yagulo obaino ang lagma sosino obaino ang thinang future obono wansugui nukung khai phaimai rok tini keboba busagonang khibjago keboba bui kifili horjago keboba bolongot langai tani butharjago ei obohai rok belaino wana masinja khapani ta hotai bukhuksam hezamara amchaini lukurongno bukuk punom deborma kokosarjak bini nukungo busa khorokni bini busai tatal kokthai sawoi je buri Siklini no arabo Chamari kawi tongai mani kebo mokolo kalaika hankai kokduk namaro korongthon bono kisa romui toni thon abo simia buma bini chalani buma pha bini bokrajik bokra busai bai thangai malai mani hezamara hatibo arone simi auto reserve khai thanglai mani arabo tatal kokthai sai mani bokrajik bai bokra bo haino je sikala hanai sadi Kajak khani ta sadi obo haikeno nukungni phan manui tini o bukhuk punom de borma nokisi misiko busamang reti busik jorotui bipod bini ogo maria tong kokrei abo norok bini kodai kamtile phatija numano saimana khapani da hotai bukhuksom manjui tone ang sakphang bo chaitonai hezamara amchani lukoro bai krunani chaitonai o je tamsikam nasibu ninchramu nei Saju Kumar de borma ang chaitonai kok sanani malaidani bini nukungni kokthai koktoma
Lembosara Bagbariwo Tongma, Rajashri College of Education and Skill College, Tripura Hapangbai Goshimung Manjak, Te Tripura University ni affiliated eba Rungkhungo Chitokja Kaisa English Medium College. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Geology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology, o subject rock Porijago, or Rungno Kotoro, Pornerongno, All India, Competitive Amjamurungni Bagibo, Magnangno Frungjago. Ring Sunarong Bagai, Thugai, Juda, Mentor Tongo, Tei Tongo, Bas Malkuni, Sepsap, Tongo Kuchukbremni, Laboratory, Smart Class, Babai Bwrwi, Naithok Krangjak, Tongberni Bishingo Shongzajak, Rajashri College, Khas Rangino, Sabsutara Novo Chawi, Lekhapura Klaimano. My name is Bihik-Bwsa and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung ka relax derma ang geography department ni o college so ang tak second year o kalayo bebak mane jeng je college katal phaimani teacher rok sung onek guide khaika kata mani phrungjaka jemon jeng public din srungo bai kai ung student ngo interact khainani gai class o bai kai jeng dolok bai cooperate khai tongnani above the education college sung komo mani phrungu tak nang na di modern technology rok phai tong AI rong ni amrong phrungjago te sin internet rong ni bo kahamno exam rok kaham kan choliwo phrungma rok kaham teacher rok belai no guide kheo kaham kai jungno jani jung mungsung mayang tongai sungkai teacher rok personally jungno phrungo engke jungno jani suppose jung tabuk kuno mungsa problem kulai tongkha engke teacher rok belai no jungno kaham kai bojogo that bo lamate bidi ke thanai jung lama hamya kulai tongkha borokno jungno tuna nayo kaham lamao jungno mushroom plantation rok phrungo ungko khongkaima rok phrungo plantation of plants and other than that computer skill rok phrungjago because modern day modern technology ma porinai so modern technology pori hangai sung brain tola kalai thanai thank you. My name is Isha Bhomik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haike Lerewi Tinino Fadi Nini Ani Jodani College, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura, Kokdug number 9873673875. স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2 জুলাই থেকে 23 আগস্ট মেগা লাকি ড্রতে 2টি স্কুটি লাকি ড্রতে 7টি স্বর্ণমুদ্রা হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার এছাড়া যে কোনো হলমার্ক যুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্ক যুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ স্বর্ণকমল জুয়েলার্স আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে শর্তাবলী প্রযোজ্য।